Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması ve biz, daim olğanı kibi, epiñizni can-yürekten selâmlaymız. Bugün bizlernen ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl Cemil ağa Karikov ve bizim solistlerimiz Afize hanım Kassara ve Asan Bilâlov. Hoş keldiñiz epiñizge! Ve Cemil ağa, bugünki yayınımıznıñ hususiyeti nede? Öyle barmı öyle hususiyeti aslında? Aslında nas ne mümkün aytma, çoqtan berli Afize olmadı studiyamızda ve Asan olmadı. Ve fırsattan faydalanıp, aslında olar esas solistlerimiz bizim ansamblimizniñ. Eki acayip hususiyet demek bugün bizde. Ve Cemil ağa, men körem mına bu çalğı aletini, bu zurna. Ebet, bu balaban zurna, eñ balaban zurna. Bu zurnanıñ sesini nerede mümkün edi eşitme? Ebet, arbiy çalğı taqımlarda. Türkiyede, misal olaraq, bu anane devam ete. Biz de cesürlendik, inşalla, kene de bu çalğı aletini milletimizge qaytarmaq ister edik. Ve, Cemil ağa, daa bir şeyni soramağa isteyim. İşte, endi kurslar açıldı ATR telekanalı yanında. Nasıl, balalar kelelermi, yoqmı, ne qadar asılında? Meraq barmı halq tarafından? Ridvan bey, elbet, şimdi başlanğıç. Men bellesem, bir eki-üç aydan soñ birinci neticeler belli olacaq. İnşalla, ebet, pek ister edim, iş devam etsin dep. Lâkin ne aytmaq mümkün, ebet, meraq bar insanlarda. Pek çoq adamlar telefon açıp soraylar, lâkin bir mesele bar, pek uzaq yaşaylar. Misal olaraq, işte, Kezlevde yaşaylar, Nijnegorsk rayonında ve ilâhre. Ebet, uzaq. Demek, Qırımnıñ çeşit köşelerinden kelmege istegenler bar. Ve men özüm de kördim, endi bir yedi-sekiz insan keldi. Ondan da ğayrı, esli-başlı adamlar da telefon açalar. Öyle soylardır. Ögrenmek içün. Elbet. Bu pek güzel, elbette. Ve endi bizim muzıka baqışlarımızğa keçsek, birinci olaraq Çıraq oyunı. Bu qızlar oynay ediler bu oyunnı. Bir qaç yıl evel bu oyun sanalaştırdı Qırımtatar muzıkalı teatrimizde. O zaman merhum bestekârımız İlyas ağa mahsus aranjirovkanı yaptı bu Çıraq oyunına. Ve şimdi bugün bizim yayınımızda yañğıraycaq. İnşallah. Ve men bilem, siz zurnada çalacaqsız. Tırışırım çalmağa. Maña uzaqça oturmağa kerek, çünki zurnanıñ sesi pek küçlü. İşte, qıymetli dostlar, ATR telekanalında Yırla sazım programmasında Çıraq oyunı. İşte bu Çıraq oyunı edi Yırla sazım programmasında ve Cemil ağa doğrusından işte daa bir kere tasdıqlayım, peç pek küçlü sesi bar ve mında oturmağa içün de bir cesürlik kerek oldı maña. Ve keldiler işte balalar sizge bu kurslarğa, olarnıñ arasında öyle istegenler oldımı mına zurna çalmaq ya da diger bir üfürülgen alet? Ebet, qavalda pek isteyler çalma, inşallah bu balalarnı kösterecemiz. Ve kene de Cemil ağa, ya olarnıñ arasında, bilmeyim, mına, qırımtatar milliy çalğı aletlerini almağa, endi aletlerde çalmağa azır olğanlar barmı? Ebet, men işte televizor vastasınen onı ayttım bir kere, elbet, o şart. Ekseriy alda analar, babalar keleler ve aytalar, menim qızım olsun, menim oğlum olsun, yani balam olsun, Sadece yırlamaz dey. Lâkin bizde şart, biz öyle şart qoydıq. Elbet, biz vokalnen, milliy vokalnen oğraşacamız, lâkin ondan da ğayrı öyle şart qoydıq, bir de bir çalğı aletniñ balalar seçecekler ve çalacaqlar. Bu şart mıtlaqa öyle olmaq kerek. Elbet. Afize hanım, endi siz çoq yıllar devamında Vokalnen oğraşasız. Sizde öyle istek olmadı, işte, bir de bir çalğı alette çalmağa, bilmem, milliy çalğı alette? Asılda başladım bağlama, işte, saznı, nasıl aytayım, başladım ögrenmeye onı. Amma şimdi, Allah qısmet etse, Türkiyeden bir saz peyda etsem, inşallah, devam etecem. Özüme, işte, özümcesine. Soñ, Afize hanım, biz sizni çoqtan belli, işte, bizim yayınımızda siz olmadıñız. Neler olıp keçti bu vaqıtlar devamında? Biz eşitemiz, Afize hanım anda bardı, bında bardı. Anda bardı. Biz bardıq, işte, soñki sefer toplulıqnen bardıq Poloniyaya, Polşaya. Başqa iç bir yere barmadım. İşte, oraza ayı keçti. İşte, şimdi devam etemiz çalışmamıznı. Yañı yırlar bekleymiz biz Afize hanımdan. Olacaqmı? Belki bir, bilmeyim, Afize hanımnıñ şahsiy kontserti. İşte, o da var böyle planda, amma qısmet olsa, inşallah. Çoqtan kerek edi bunı yapmay, amma, işte, qısmet, inşallah, ögde. Bugün siziñ icrañızda eki dane yır yañğıracaq ve olarnıñ birisi Qara biber aş içün. Bu yır yañğırağan edi asılında bizim yayınımızda. Bizim yayınımızda yañğıramadı, amma men bu yırı bir, nasıl aytam, çoqtan berli yırlağan edim, Uçan suv ansamblde. Birinci işte men işke kirgende, birinci kontsertlerde onı yırlağan edik. İşte şunı bile bilmeyim, yañı ömürmi bu türküye? Yıllar keçken soñ başqa türlüce o yırnı duyasıñ ve sözlerini başqaca, bilmeyim, özüm içimden keçirip. Bu, bilmeyim, şaqa yırlarındanmı ya da ciddiy bir yır? Yoq. Aslında bu yırnı milletimiz pek yahşı bile. Qara biber, demek bu acı biber, e? Aş içün. E, qara acı biber. Evet. Qara biber aş içün, qıymetli dostlar, işte, bilmeymiz, şimdi siziñ ögüñizde barmı aş, yoqmı, lâkin bizde qara biber olacaq, o da aş içün, Afize hanımnıñ icrasında. Qara biber aş içün, Yandım qalem qaş içün. Qara da biber qaş içün, Yandım qalem qaş içün. Anañ seni doğurdı, Deli de qanlı yaş içün. Qara biberim, biberim, Aşqa da severim. Anañ seni doğurdı, Deli de qanlı yaş içün. Qara biberim, biberim, Aşqa da severim. Nazik sesli Afize hanım Kasara bu acayip yırnı bağışladı bizge. Afize hanım, işte, kene de eşittik, pek quvandıq siziñ sesiñizni eşitkenimizden ve ümüt etemiz, daa çoq-çoq-çoq kereler eşiterik. Ve yanıñızda Asan bey. Asan bey de çoqtan belli olmadı. Cemil ağa ayttı, bu bizim esas solistlerimiz, işte, ansamblniñ Solistleri, Asan bey, siz nenen oğraştıñız, nasıl keçti vaqıt, işte? Esasen yaz vaqtı edi, e? Stroykanen. Ev işlerinen demek. Stroykanen. Ev işler degil, stroyka. Aha, qurucılıqnen. Soñ neticesi körünemi? O, elbette körüne. Ştukaturka, etot, ştukaturka yapılğandan soñ, elbette körünecek. Amma bugün biz, işte, Asan beyniñ icrasında acayip bir yırnı Eşitecekmiz, baar kelse. Demek, baar kelgence eviñiz bitecek, qısmet olsa. İnşallah bitecek. İnşallah bitecek. Bu yırnı. Qışnı men sevmeyim, onıñ içün baar içün yırlacam. Qıymetli dostlar, işte, diñleymiz bu acayip yırnı, kerçekten de büyükten ümütler bağışlağan yırnı Asan Bilâlovnıñ icrasında. Baar kelse, açsa da güller, Qırmızısını qoqlarım. Baar kelse, açsa da güller, Qırmızısını qoqlarım. Esen saba salqında yelnen, Saña selâm yollalarım. Esen saba salqında yelnen, Saña selâm yollalarım. Unutmasañ, güzel benim, İç unutmam men seni. Unutmasañ, güzel benim, İç unutmam men seni. Aramızda deryalar keçse, Eşitirim sesini. Aramızda deryalar keçse, Eşitirim sesini. Gül bağçalar içerisinde Bülbüllerniñ hoş sesi. Gül bağçalar içerisinde Bülbüllerniñ hoş sesi. Toqtap diñlep derdim ki men, Elbet, canım, bu sensiñ. Toqtap diñlep derdim ki men, Elbet, canım, bu sensiñ. Esen saba salqında yelnen, Saña selâm yollalarım. Esen saba salqında yelnen, Saña selâm yollarım. Esen saba salqında yelnen, Saña selâm yollalarım. Esen saba salqında yelnen, Saña selâm yollarım. Acayip taze böyle şeñ yır. Ve Cemil ağa, sır degil ki, bar öyle yırlar, çoq yırlar, asılında olar sanki dersiñ endi halq yırları, lâkin olarnıñ müellifleri bar. Ve bu yırnıñ taqdiri de öyle, ğaliba. Elbet, aslında çoq yırlar bar, bestekâr tarafından yazılğan ve vaqıt keçkence olar, elbet. milletnen qabul etile ve halq tarzına çevirile. Şimdi biz icra etken yırnıñ da müellifi bar, o, elbet, Amzayev, öyle bir bestekâr bar edi. Çoq yazıq ki, az yaşadı bu bestekâr. Lâkin onıñ yırı qaldı. E, ve halq onı pek seve ve men bilem, çoqusı insanlar atta onı endi halq yırı olaraq bileler ve aytalar işte. Lâkin, işte, Yırla sazım programmasında daima meraqlı malümatlar, qıymetli dostlar. Demek, endi bilemiz, baar kelse, yırnıñ da müellifi bar ve bu Amzayev degen insan edi. Ve bizim yayınımızda böyle çoqtan-çoq insanlar iştirak eteler. Cemil ağa, men bilem, siz daima endi Qırım boyunca Kezesiz aytmağa mümkün. Ve biz yazamız, bizim ihtiyar, qart insanlarımıznı, işte, bu yayınımız devamında da, ğaliba, böyle bir yırnı diñleycemiz bugün. E, elbet, er ay bizim icadiy gruppamız, işte, dolaşa Qırımnı. Ve biz tırışamız, elbet de, istidatlı, ihtiyar, yani esli-başlı adamlarnı Yazma. Ve pek, menimce, pek kerekli milletimizge bir iş. Ridvan bey, o da sır degil, bizim seyircilerimiz mektüpler de yazalar ve paylaşalar fikirnen ve ondan da ğayrı aytalar, felânça türküni öyle bir sözleri bar, men tap balalıqtan eşittim anadan, babadan, demek, Yıllar devamında bu yırlar yañğıray edi Qırımda. Ve büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz işte seyircilerimizge. Kerçekten de Cemil ağa aytqanı kibi, çoq mektüpler kele, hususan Yırla sazım programmasında ve anda kimerde boldurasıñ bir çoq saifeler bir mektüp içerisinde ve insanlar pervasız qalmaylar, öz bilgenlerini bizge yazalar. Ve öyle de devam etiñiz, qıymetli dostlar, ne qadar çoqça Episi bu yerde toplansa, o qadar güzel, işte, episi bu mektüplerni biz Cemil ağamızğa beremiz, soñ Cemil ağa olarnı talil ete, toplay ve kimerde bizim yayınlarımızda da endi u mektüplerde berilgen, işte, nasiatlar da körünedir, elbette. Elbet. Bir qaç kün evel Özbekistandan da bir mektüp keldi ve bizim teleseyircilerimiz yaza, pek quvana, öyle teleyayın aslında bar eken ATR telekanalında ve elbette öyle yazalar anda bu mektüpte biz toplanamız ve mahsus Yırla sazım programmanı seyir etemiz. Bir qaç kün evel men mında yani Aqmescitte bir Ailenen körüştim, olar musafirlikke keldiler Özbekistandan, olar da teşekkürler bildirdiler bizim programmamızğa. Soñ daa Lion şeerinden de bir qadın telefon açtı, bu Frantsiyadan, işte, o da büyükten-büyük teşekkürler bildirdi ve hususan o da Yırla sazım programması aqqında söz yürsetti. Mına böyle, qıymetli dostlar, ve endi, demek, bizim daimiy rubrikamıznıñ vaqtı keldi, keliñiz diñleyik Endi sizden, seyircilerimizden bir bahşış Yırla sazım programmasında. Men güzel Sudağımnıñ Küçük Taraqtaş köyünde 1926 senesi doğdım. Babam Ablâlim oca, oca edi. Anam küreşçi Qurseyit ağanıñ qızı. Qırım degil de Noğay ordularınıñ Noğay orduları. ordularınıñ asker marşı. Saba trubada marşta askeri uyatanda bu maqamda uyatı eken truba. Qaranğı gece tuvmaz kün, Qorqulı yolda. Qaranğı gece tuvmaz kün, Qorqulı yolda. Belgisiz, oysuz qalğanmız, Yol soraymız. Ay, şimdi turba olsa da çalan arada. Belgisiz, oysuz qalğanmız, Yol soraymız. Tañ açılsa, Kün tuvsa, oñğanlıq bolsa. Qaruv bolsa yaşlarğa bir hanlıq bolsa, Qaruv bolsa yaşlarğa bir hanlıq bolsa. Cıyılşayıq, dostlar, cıyılşayıq, Turmayıq qarap. Edil boyun sel alğan, qaranlıq basqan, Edil boyun sel alğan, qaranlıq basqan. Qaruv bolsa yaşlarğa bir hanlıq bolsa, Qaruv bolsa yaşlarğa bir hanlıq bolsa. Bu ne vaqıtnıñ türküsi, qızım, bilesiñmi, dedi babam. İvan Grozniy Volga boyunı qıyır-çıyır eten vaqıttaki çıqqan marş eken. Menim familiyam Seyitbattal Zenife. Balıqlava rayonı Savatka köyünde suvuq yanvar künleri meydana kelgenim, düngege kelgenim. Türküniñ adı Qınalı tavşan. İstanbuldan kelip keçer Qınalı tavşan. İstanbuldan kelip keçer Qınalı tavşan. Severler çirkinleri, olurlar peşman. Güzellerin peşinden çoq olur duşman. Ah göñül, vah göñül, divane göñül, Seni menden ayıranlar kör olsun göñül. İstanbuldan aldırayım seniñ şalıñı. İstanbuldan aldırayım seniñ şalıñı. Ah, kimlernen soratayım seniñ alıñı? Ah, kimlernen soratayım seniñ alıñı? Ah, göñül, vah, göñül, divane göñül, Seni menden ayıranlar kör olsun, göñül. Gül dedikleri bostanda bitmez. Gül dedikleri bostanda bitmez. Kitti yar kelmeyincek, Bülbüller ötmez. Kitti yar kelmeyincek, Bülbüller ötmez. Mına böyle acayip yır, qıymetli dostlar, ve daa bir kere tekrarlayım, belki siz, belki siziñ yanıñızda siziñ ana-babalarıñız, bilmeyim, qartana-qartbabalarıñız biledir yırlarnı, buyurıñız, bizge haber etiñiz ve soñra bizim icadiy gruppamız mıtlaq sizlerni de, işte, ziyaret eter ve sizlernen de körüşerik ve belki siziñ qaramanlarıñız bizim yayınımıznı yaraştırarlar. Eñ esası, böyle şekilde biz, biz öz folklorımıznı Saqlaymız, yavaş-yavaş, tamçı-tamçı. Ridvan bey, mende bir ricam bar bizim teleseyircilerimizge. Yıllar devamında men eki dane yırnı qıdıram. Lâkin çoq yazıq ki, daa rast kelmedim. Lâkin pek yahşı bilem, o yır bar edi. Birinci yır o El uzattım zeytuna ve ekinci yır Kâi-kâi aqqan sular. Fırsattan faydalanıp ister edim, belkim öyle adamlar qaldı da bu yırlarnı bileler. Daa bir kere adlarını aytayıq, Cemil. Kâi-kâi aqqan sular Ve el uzattım zeytuna. Qıymetli dostlar, işte eşittiñiz ve endi ümüt etemiz, bir de bir seslenüvler mıtlaqa olur, çünki seyirciler, çünki seyircilerimiz bir çoq şeylerni bileler. Ve bizlernen bağlanmaq mümkün, mektüpler yazıñız, telefon açıñız, kim bile, sizler de biz, mına bu yerde oturıp, belki bu yırlarnı icra etersiz. Nevbetteki yır bizde Aq deñiz kenarında. Bu da qıyın yırlarından ğaliba, Afize hanım. Nu, bilmeyim, o qadarlıq menim içün güzel yır, ağır yır, amma men içün, Allağa şükür, ağır degil o Siz sevesiz bu yırnı? Pek sevem. Bu çoq güzel bile yır. Em de pek çoq halq arasında sevilgen yır. Misal içün, bizim belli professorımız Şevhi Bekirovnıñ eñ sevgili türküsi bu. Soñ, Cemil ağa, ğaliba bu yır nasıl, truba içün de ava olaraq qullanıla, e? Ya da men yañlışam şimdi? Pek doğru ayttın, Ridvan bey. Elbet, o bir ananege çevirildi. Pek çoq trubacılar, öyle de mümkün aytma, bu yırnı, bu nağmeni pek seveler ve sıq-sıq icra eteler. Lâkin men daa bir şey aytmaq ister edim bu yır aqqında. Misal olaraq, İlyas ağanıñ, rametli merqum bestekârımıznıñ İlyas ağa Bahşışnıñ cıyıntığında daa bir variantı kösterile, söz, sözler. A, başqa sözler. Sözler farqlı, elbet. Pek meraqlı sözler bar. Lâkin milletimiz neçündir bu variantnı seçti ve ekseri alda bu variantnı icra eteler. Demek, qıymetli dostlar, Yırla sazım programmasında endi kene de Nazik Afize hanımnıñ icrasında Aq deñiz kenarında. Buyurıñız, Afize hanım. Aq deñiz kenarında. Afize hanım yırlağanını eşitkende, kerçekten de sanki deñiz boyunda kezinesiñ. Afize hanım, aslında sizge yaqın bu deñiz mevzusı. Aqdeñiz bilmeyim, lâkin deñiz mevzusı yaqın. Aqdeñiz kenarında men doğmadım, işte, Qara deñiz kenarında. İşte, o türküler maña yaqın, deñiz E, amma balıqlar oynağanı, daima böyle acayip manzara. E, e, tamam. Ve siz bu manzaranı, işte, sanki canlandırasız köz, közümiz ögünde. Asan bey, nevbetteki yır de bizde, ğaliba, sevgi aqqında olacaq. Sevgi içün, elbette. Bir qızğa olğan sevgi. Nu, yırda bir qızğa, e. Ya siziñ ömüriñizde nasıl bu sevgi, bilmeyim. O, ömrüm, ömrümde men bek çoq apay kişilerni sevem, bilesizmi? Poçemu? Potomu çto men, eto, evimde de üç tane otura, mennen yaşaylar, onıñ içün men apay kişilerni Siz qızlar arasında demek. Koneçno, koneçno. Girey kibi. Acayip, acayip bir müit. Cemil ağa, bu Merdane yırı aqqında ne aytmağa mümkün? Ne mümkün aytma, pek çoq kere o icra etildi. Lâkin Asan bey istedi, mahsus bu yırnı seçti. İşte, Asan bey daima icra etkende bir özcesine, bir özgün renk bere. Ve, qıymetli dostlar, endi añlağanıñız kibi, bugün bizim yayınımız soñuna yetip kelmekte. Bizlernen olğanıñız içün sizlerge büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. Ümüt etemiz, siz yañı, yañı yırlarnı eşitkendirsiñiz ve unutmañız, bizim ricalarımız da bar sizge. Mektüpler yazıñız, telefon açıñız. Biz sağlıqlaşamız, lâkin yayınımıznıñ soñunda Asan Bilâlovnıñ icrasında acayip Merdane yırı. Aqşam olsa güzel çıqar meydane, Baq şu beyaz kümüş kibi gerdane. Aqşam olsa güzel çıqar meydane, Baq şu beyaz kümüş kibi gerdane. Böyle qaş, böyle köz kimde bar, Al yanaqta çifte bende sende bar. Böyle qaş, böyle köz kimde bar, Al yanaqta çifte bende sende bar. Menim yarem bu dünyada bir dane, Eğri qoyma dalfesini merdanem. Menim yarem bu dünyada bir dane, Eğri qoyma dalfesini merdanem. Böyle qaş, böyle köz kimde bar, Al yanaqta çiğ bende sende bar. Böyle qaş, böyle köz kimde bar, Al yanaqta çiğ bende sende bar. Aqşam olsa güzel mağa darılır, Saba olsa kelip mağa sarılır. Aqşam olsa güzel mağa darılır, Saba olsa kelip mağa sarılır. Böyle qaş, böyle köz kimde bar, Al yanaqta çifte benim sende bar. Böyle qaş, böyle köz kimde bar, Al yanaqta çifte benim sende bar. Böyle qaş, böyle köz kimde bar, Al yanaqta çifte benim sende bar. Böyle qaş, böyle köz kimde bar, Al yanaqta çifte benim sende bar.